Salam mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina i bas pengarak-ngarak Tuhan, man banta kerina Moria Runggun Ketaren. I bas wari enda sibenaken me PA Morianta secara live streaming ibabai kami pengurus Moria Sektor 4. Bas wari enda ogenta sibuat i bas Kuan-kuanen 23 ayat 24 seh 25. Temanta, bahanlah megah akap orang tuata. Jadi, sope sibenaken, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bas wari enda bujur kami man bandu Tuhan, berekenNdu denga kesempatan ras kesehatan man kami kerina, lako ngelakoken PA Moria secara live streaming. BerekenNdu kesehatan ras waktu man kami kerina Tuhan, gelahna kami pe inget kami kerinana nyiapken waktu kami. Bage pe Tuhan man pendeta kami, berekenNdu kesehatan ras kepentaren, lako ia kari mbabai PA Moria kami Tuhan, gelahna kami pe banci iangkai kami kai si icecarken pendeta kami man kami. Bagenda pertoton kami Tuhan, endesken kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus kami reh man bandu. Amin. Mejuah-juah man banta, i ja pe kita ringan kerina Moria se-GBKP. Jumpa ka kita i bas wari enda bahan PA Morianta, guna banci kita ngerenungkenca i bas Minggu tanggal 9 seh 15 Agustus 2020, enda dalam rangka HUT Saitun GBKP. Ope denga sibenaken PA-nta, mari ras kita ersada bas pertoton, ertoto kita. Bujur Bapa, isehken kami man bandu i bas keleng atendu si tetap nemani geluh kami. Wari enda jumpa ka kami ras kerina Moria se-GBKP, arah kami banci jumpa Zoom enda Tuhan, ntah pe online enda, e maka Kam si masu-masu kami kerina, katandu terang tangkas man kami, gelah banci irealisasiken kami bas geluh kami. Ngerana Kam Bapa, arah kemahenndu bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bahan PA Morianta ibuat i bas Kuan-kuanen 23 ayat 24 seh 25, kuogeken lebe Kata Dibata man banta kerina. Nina bagenda, "Malem ate bapa adi anakna erkemalangen man Dibata, ersurak pusuhna adi pentar anakna. Bahanlah maka megah iakap nande bapandu, malemlah ate diberu si mupusken kam." Bagenda me Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas wari enda. Senina-senina Moria i bas kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi perenungen man banta arah kuan-kuan enda temanta, bahanlah maka megah akap orang tua. Jadi kemegahen iakap orang tua enda, uga kita banci ngerealisasikenca i bas kegeluhen kinitekenta. Senina-senina Moria, Kitab Kuan-kuanen melala ngerana kerna kepentaren, ya. Jadi uga gelahna kerina Moria GBKP enda reh pentarna nempatken dirina, bage pe mencakup kerna kerina dampar kegeluhen, ya. Jadi realita kegeluhen enda me si megati kal ituriken i bas Kitab Kuan-kuanen. E makana arah si enda, uga kita banci bahan maka megah iakap orang tua. Enda si jadi perenungenta i bas bahan PA Morianta. Adi siukuri kal, maka uga kita latihna ngarak-ngarak, pebelin-belin anak-anakta seh ngasa ia erjabu. Ya. Jadi enda melala tantangen, melala air mata si ndarat i bas kita nari erkiteken pebelin-belin anak-anakta. Tapi sangap kal kita, adi lit denga orang tuata si man kelengenta. Enda min si jadi pergegeh man banta, kesangapen e siakap jadi sikerajangenta, ya. Si erbanca gelahna kita pe ermalem ate i bas nehken kekelengen man orang tuanta. Adi nai kita anak, genduari kita me orang tua. Jadi i bas kita selaku orang tua enda, uga kita merefleksiken kerina perbahanen ras kekelengenta nandangi orang tuanta. E maka kai ateta ibahan anakta man banta pagin, bagelah silakoken man orang tuanta genduari. Erkiteken e role model, teladan e. Alu tujun ndai kata Dibata, meteh maka malem ate orang tua adi anakna mpehaga ia. Jadi uga kita banci mpehaga orang tuanta. Enda si penting arah kata Dibata i bas wari enda. Uga kita ngajari anak kearusen nggeluh. E makana man kalak, gelah mehamat ia man kalak si enggo metua, tentu kita pe menjadi teladan, role model, mehamat kita man kalak si enggo ka metua. E makana adina sipepayo ndai Kuan-kuanen 23 ayat 24 seh 25, i ja ikatakenna maka, "Malem ate bapa adi anakna erkemalangen man Dibata, ersurak pusuhna adi pentar anakna." La ikataken firman Tuhan malem atena adi bayak anakna. La ikataken firman Tuhan adina malem ate orang tua adi erjabaten anakna, lang. Tapi malem ate orang tua adi anakna erkemalangen man Dibata. En Kristo, nggeluh i bas kata Dibata. Jadi enda me kemalemen ate orang tua. E maka man banta kerina perpulungen i Tuhan, enda me si perlu sipeseh man anak-anakta. Adina kebiasan kalak Jahudi, ia tetep waktu, ya, lit kesempaten sini ipesehna, nehken Taurat man anak-anakna turun-temurun e. Ipesehkenna turi-turin keselamaten si enggo ibereken Tuhan man bana. Enda me ia gelahna, e ka ipesehna ka man anak kempuna pagin. Jadi enda kekuaten salah sada pengajaren i bas kalak Jahudi. Taurat e, 10 pedah Dibata e, mehamat man orang tua e, jadi kearusen nggeluh. Si ipeseh la terjeng igambarken, la terjeng ilakoken, tapi ituriken turun-temurun. Jadi gelahna e ka banci iterusken anakna e man anakna ka pagin. Jadi genduari si jadi perenungen kita, kai nge si enggo situriken man anakta, si enggo sibelasken man anakta terus menerus e. Enda me si jadi perenungen man banta i bas kegeluhenta. Adi kalak Jahudi, keturunen e meherga kal iakapna. Ya, jadi erkiteken bas firman Tuhan i bas Mazmur, enda merupaken upah. Buah kandungen e merupaken upah i bas Dibata nari, e maka kalak Jahudi labo lit ietehna aborsi, nggugurken. E dosa man kalak Jahudi, man banta pe tentuna bage. Tapi e kuat kal bas kalak Jahudi. Kita maun-maun sieteh pe dosa, silakoken denga ka bage. Jadi, enda me ia si ipeseh kalak Jahudi. Jadi, pendidikan iman enda didapat anak dari orang tuanya. Ipeseh i bas jabu, tangtangna kin pe beluh anak e ngerana, adi kalak Jahudi minter iturikenna, "Nakku, kam anak Dibata, e maka perbahanenndu harus bagi perbahanen anak-anak Dibata." Jadi militan kalak Jahudi enda erkiniteken. Nah, jadi enda me si isuanken arah kata Dibata enda, uga ia gelah banci jadi kearusen nggeluh mehamat man orang tua enda. Orang tua e ka jadi role model. Adi ndai ikataken arah kitab Kuan-kuanen enda, uga kalak si malem ate orang tuana adi anakna malang man Tuhan, uga kin kalak si malang man Tuhan, tidak hanya beragama, tapi nggeluh bas kata Dibata. Nggeluh bas kata Dibata e erbuah. Nggeluh i bas kata Dibata e, malang man Tuhan Dibata e, militan kita i bas kinitekenta. La mobah, megenggeng, anem kai pe si terjadi, tetap pendirian sikapta hanya kepada Tuhan, iman kita hanya kepada Tuhan. Genduari jadi perenungen, lit denga kin kita i bas kegeluhenta enda, tek denga kita nandangi kinitekenta? Enda jadi renungen man banta kerina. Uga kita Moria GBKP banci nehken pengajaren, nehken role model, jadi role model man anak-anakta. Adi bas kitab Ulangen 6 jelas kal Shema Israel. Enda tetap ipeseh, ya, tetap ipeseh man anak-anak, katawari pe, i japa pe. Bas katawari paksa pe turiken man anak-anak e, e maka terpatri pengajaren kerna kata Dibata, kerna kuasa ras kemulian Dibata, penyertaan Dibata i bas penjayamen kegeluhen bangsa Israel. Jadi ibenaken i bas jabu, ibenaken i bas jabu nari. Maka pembentuken karakter e dahndu ibenaken i bas jabu. Aku kurenungken bagenda, kenapa aku menjadi orang yang pemberani, misalna, enda salah sada contoh, ya. Kenapa aku menjadi orang yang suka menjadi pemimpin? Erkiteken mulai kitik-kitik nari, aku ibereken tanggung jawab i bas keluarga, telu agiku, teluna aku ndidiksa, erkiteken nande sibuk erbinaga, bapa ku juma ras ia sebagai pegawai. Jadi lenga kari reh nande, aku nanggung jawabisa agi-agi e bage teluna. Jadi enda me mulai kitik-kitik nari, mulai SD tanggung jawab e enggo ipesehken man bangku. Jadi lit karakter e i bas diringku, karakter kepemimpinan, karakter keberanian. Daripada agingku e iganggu kalak, lebih baik aku menghadapisa. Bage kitik-kitik nari. Jadi rasa memiliki ndai, rasa tanggung jawab ndai. E maka terbangun karakterku, aku suka membahagiakan orang lain, enda erkiteken didiken orang tuaku memberikan tanggung jawab kerna si telu kalak agingku enda. Enda secara psikologis. Jadi, enda uga ka kita ngidah maka karakter, pembentuken karakter enda. Kita lit kap sada sifatta kalak Karo enda. Kalak Karo ya, la kalak Kristen e. Adi rubat kita ras turangta, anakta pe ateta la siperkuanen ras mamana. Karakter si perlu sikikis e. Adi kam rubat ras turangndu, ras aku ras turangku, aku sajalah si rubat, anakta la perlu ia rubat. Jadi enda me ia, lalap si turiken si la mehuli kerna turangta man anakta. Dungna e pe jadi karakter si la membangun bas diri anak-anakta. E maka, enda me kata Dibata ipeseh. Adi erpalasken Keluaren 20 ayat 12, maka ikataken i je, i bas 10 hukum Taurat, erkemalangen Dibata hubungen sapih-sapih manusia ibenaken alu mehamat man orang tua gelah gedang umurndu i taneh si nibereken Tuhan man bangsa e. Enda i bas Keluaren 20 ayat 12. Itu janji Tuhan, bukan main-main itu, ya. Jadi, bangsa enda i bas perdalinen i Mesir nari, melala kalak nilah, melala kalak menduakan Tuhan. E maka arah kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda, ibenaken kerina, si pemena e me malang man Tuhan. Adi kalak si malang man Tuhan, pasti mehamat ia man orang tuana. Sebab e igejapna jadi kesangapen nandangi dirina. Jadi, arah kata Dibata enda, uga dage kita banci seterusna. Adina si pepayo ndai kalak Israel tetap turun-temurun ipesehkenna kata Dibata, ipesehkenna pengajaren-pengajaren kerna sejarah kehidupan penyelamaten bangsa Israel. Genduari uga kita penurikenta kerna terombo misalna man anak-anakta, kerna kuasa Tuhan, kerna penjayamen Tuhan man anak-anakta. Gelah ietehna maka hanya satu Allah kita yang patut kita sembah dalam kehidupan ini. La lit kebiarenta, enda me si jadi renungen man banta, gelah tuhu-tuhu arah Kata Dibata wari enda mbabai kita Moria rehamatna man orang tua. Bahanlah maka megah iakap orang tuandu. Jadi, Kata Dibata, uga kita banci nggejapken maka malemlah ate diberu si mupusken kam. Adi sirenung-renungken kita sebagai anak, genduari kita Moria sebagai anak kita, enggo me megah iakap orang tua te kita anakna. Adi aku ngatakenca, aku enggo megah kal iakap orang tua, orang tuaku, aku anakna. Erkiteken kai? Keleng ateku, tulus. Keleng ateku simpar man orang tua, la erkeri-kerin, ya. Subuk i bas nehken keleng ate, mperdiateken ia, nehken pemere, la erkeri-kerin. Sebab kai? Enggo leben isehkenna si mehuli man bangku. E maka, orang tuaku genduari enggo umur 90 tahun bapa, nande umur 76 tahun. Jadi enda me sada tanggung jawab si mbelin man bangku selaku anak guna nehken kekelengen. Jadi bas hari ulang tahun Saitun GBKP enda, kai aksinta? Sisehken man orang tuanta, si lit denga orang tuanta. Salah sada dahndu i bas kondisi si genduari COVID-19 enda. Enggo pe banci kari kita ku gereja, mungkin enggo sebagian kita reh ku gereja. Orang tuata si Saitun lenga, erkiteken sangat-sangat man orang tuata enda, apa, rentan kal man orang tuata kerna virus enda. E maka uga ka banci kita nehken man orang tuata enda, gelahna la ka ia merasa sendiri, ya, la pe denga banci ku gereja. Jadi, nggeluh ras Tuhan enda jadi kemalemen ate man nandeta, bapanta si enggo Saitun. Jadi, e ka akapndu genduari si la banci si ilakokenna. Jadi, enda me si perlu uga kita nehkenca man orang tuata enda. Adi banci siban ka ibadah ras orang tuanta i rumahna ntah i rumahta. Karena itu merupakan sebagian dari kebahagiaan mereka jumpa ras Tuhan, jumpa ras teman-temanna. Jadi Saitun enda perlu sibereken pergegeh man orang tuanta si enggo Saitun. Adi aku kukataken man bapa ras nande, nande, bapa, kam e me tim pendoa syafaat man anak-anakndu, kempundu, kelandu, permenndu. Jadi kam sangat berharga di mata kami. E maka, e si mehergana, toto. Jadi e tetap ilakokenndu. E maka nai nari kuidah adi nande, gelarina kerina anak-anakna e bas pertoton, gelarina kerina kempu-kempuna e, serser gelarina, ingetna kerina, erkiteken kai terus menerus ilakokenna e. E maka, pernah ia suruh kami maba pertoton, gelarina kerina kempuna, anakna, kelana, ingetna kerina, la sada pe tading-tading. Erkiteken kai maka banci lakokenna e, erkiteken enggo rusur. Enggo rusur e ibelaskenna i bas pertotonna. Jadi enda me si la pernah ilupaken nande ras bapa, jadi tim pendoa syafaat, jadi meherga denga. Jadi e me si perlu sipeseh man orang tuanta, gelah malem denga atena nggeluh i bas doni enda, alu bage bahan maka megah iakap orang tua. Labo kap erkiteken kita mereken duit man bana maka megah akapna. Labo erkiteken melala duitta, jabatenta, lang. La kita rubat ersenina erturang pe enggo kemegahen man bana. Aku kuidah kel e bas nande ras bapa. Ersada arih kami pitu sembuyak, e erbanca kemalemen ate, kemegahen iakap orang tua. Apalagi ka kami telu anakna pandita, pertua dua kalak. Jadi keriahen kemalemen ate iakap orang tua i bas tengah-tengah jabu. Jadi malang man Tuhan, kesangapen man orang tua i bas mperanakken kita selaku anak, janah kita pe bage ka pagin nandangi anak-anakta. Jadi Tuhan si masu-masu kita arah kata enda, malem ateta selaku orang tua, malem ka ate orang tuata mperanakken kita. Tuhan si masu-masu Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda, mari ras kita ersada bas pertoton. Bujur Bapa, KataNdu si jadi perenungen man kami bas wari enda, gelahna arah KataNdu enda Tuhan kami reh gegehna, reh pentarna, engkelengi orang tua kami, nehken keleng ate man bana Bapa, la terjeng lit duit kami, tapi waktu kami, guna nginget nande ras bapa kami si lit denga. Pasu-pasuNdu kami Tuhan, gelahna ngasup kami nehken kehamaten nandangi Saitun i bas GBKP enda, erkiteken igejapna Bapa maka nggeluh ras Tuhan enda jadi keriahen kemalemen ate. Terpuji Kam Bapa arah PA Moria kami sekali enda, erpengendes kami bandu i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Erkiteken kita enggo dung ngikuti megiken khotbah arah pendetanta, genduari mari ras kita ertoto, ertoto kita radu ras. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, isehken kami bujur man bandu Bapa, erkiteken enggo itemanindu kami, enggo berekenndu man kami kesempaten guna banci ngikuti PA Moria secara mandiri live streaming i bas gereja kami Runggun Ketaren. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si iberekenndu nandangi kami, i ja Tuhan lit bas kami kesehat-sehat, mejuah-juah i bas kami ngadaken PA Moria enda. Bage pe Bapa, ertoto kami, e mekapken man kami Moria-Moria si lit i bas sektor Runggun Ketaren enda. Bahan Tuhan maka kami jadi Moria si niarapken Tuhan sebagai contoh, Moria si jadi ingan tertanda i bas rumah tangga, Moria si jadi usihen bas kerina kegeluhen. Bahan Tuhan maka kami ngasup jadi anak si ikelengindu. Ajari kami Tuhan, lah banci kami jadi nande si niarapkenndu, e mekapken nande si jadi erperiahken ukur orang tua. Lah alu bage Tuhan banci kami tetap ndalani kegeluhen kami sentudu ras peratenndu. Bage pe Bapa, ertoto kami man pendeta kami, khususna bas Pendeta Imelda Runggun Ketaren enda, bage pe ras pendeta si babai kebaktin i bas wari sekali enda. Pasu-pasu kegeluhenna Bapa, pasu-pasu kesehatenna, berekenndu man bana dame ras kejuah-juahen. gelah ia tetap i bas keadaan sehat mejuah-juah. Amin gia bagenda sangana masa pandemi COVID-19, tapi tek kami Tuhan, adi Tuhan tetap si campur tangan i bas dalani kegeluhen, ia tetap sehat ras mejuah-juah. Bage pe Bapa man kami kerina, Moria pengurus dari Runggun Ketaren ras ku sektor bas Runggun Ketaren enda, tetap endesken kami kegeluhen kami man bandu. Lah Kam tetap si ngajari, si nemani kami, gelah i bas ndalani kegeluhen kami, Tuhan, tetap Kam jadi panuten i bas kami nggeluhken kegeluhen kami. Bage pe Bapa, man kerina moria-moria kami, iupayaken kami, gelah radu ras kami kerina megiken kerna Kata Tuhan i bas setiap wari Kamis, erbahan PA Moria secara mandiri live streaming. Lah bage Tuhan, la kami lupa nandangi Kam i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bujur Tuhan, berekenNdu man kami tetap kesehatan, kejuah-juahen, gelah i bas wari-wari si berikutna enda pe tetap kami ngandalken Kam i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bage pe Bapa, ertoto kami man kerina kami, orang tua kami, lansia si lit i bas Runggun Ketaren. Pasu-pasu kerina Bapa, gelah ia pe tetap erkiniteken, erpengarapen man bandu saja. Lah bage Tuhan, tetap ia ndalani kegeluhenna alu dem keriahen, dem kejuah-juahen. Bujur Bapa, enda me pemindon kami kerina, endesken kami ku Kam erkiteken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami si nggeluh.